Ja, grüß eich, habedere, ich hab widder COD gspielt, ewig nimmer gspielt und hab mich aa ziemlich dumm angstellt, aber es is a Win. Ich hab a bissel zamgeschnitten und viel Spaß beim Video. Ja, der Ton is widder mal net so gut, da is irgendwie a Knacksen drin, aber scheiß drauf. Viel Spaß, ciao. Ich glaab, da geh ich, ja. Oh Scheiße, jetzt bin ich ausgesprungen. Okay. Dann gehn mer da her. Der Feind nähert sich. Alle Ziele im Einsatzgebiet eliminieren. Gut. Besser. Stop, Mann. Irgendwo is einer. Meiner. Er kommt da hin. Ich bin so blöd. Willkommen im Gulag. Wenn du überlebst, erhältst du die Freiheit. Der Kampf beginnt jetzt. Gewinne diesen Kampf und du kommst zurück an die Front. Doch wenn du verlierst, war's das. Es ist Zeit, Soldat. Mach sie fertig. Du hast keine Gnade gezeigt. Easy, Leute, easy. Bereit machen für den nächsten Einsatz. So, jetzt. Wo war noch keiner? Da is ja gar nix, oder? Komm mal halt. Feindliche Drohne über uns. Genug Haffe. Für jetzt fünf. Feinde landen im Einsatzgebiet. Was? Okay, da is einer. Easy, Leute. Das Gas kommt. Jetzt da oder da? Wo? Juckt mich net. Schauen, ob da noch einer kommt. Das Gas breitet sich aus. Sicherheitszone wird verlegt. Wo is der Pisser? Noch 10, weiter so. Das Gas kommt. Wo is der annere? Feindliche Drohne über uns. Feind abgeschossen. Boah, das war knapp. Bester. Das Gas verbreitet sich. Schnell in die neue Sicherheitszone. Weniger als fünf Ziele übrig. Alter, bin nervös. Bin anders nervös. Breitet sich aus. Gut. Das Gas weitet sich aus. Sicherheitszone verlegt. Wo is der Letzte? Du verlierst an Boden. Deine Arbeit ist erledigt. Alles Mein zweites Spiel, Alter. So schaut's aus. Ja, e bissel kämpft, aber kann ma aa mol gewinne, ne? Da kommt der Mais. Oh. Jeremy. 2 Monat nimmer gespielt. 2 Monat, keine Ahnung. Wer labert da? Wer labert da? Oh, I win this game, man. Six Kills. Aufträge null. Brauch ich net den Scheiß. Brauch keinen Auftrag.